Bon tardi, mi kere duna na kada un presente pa nos por kuminsá ku nos programa. Nos ta ban kanta algun kantika. Nos promé kantika lo ta Nos ta huntu akinan alabando Señor. Nos tur huntu. Nos ta huntu akinan. Nos ta huntu akinan. Alabando Señor. Alabando Señor. Nos ta huntu akinan. Nos ta huntu akinan. Den comunion. Algu bon ta bai pasa. Algu bon ta bai pasa awe. Nos ta huntu akinan. Alabando Señor. Nos ta ripiti un bia mas. Nos ta huntu akinan. Nos ta huntu akinan. Alabando Señor. Alabando Señor. Nos ta huntu akinan. Nos ta huntu akinan den comunion. Algu bon ta bai pasa. Algu bon ta bai pasa awe. Nos ta huntu akinan. Alabando Señor Hesus. Y nos siguiente cantica lo ta Esaki ta e dia traha pa Señor. Esaki ta e dia, esaki ta e dia, traha pa Señor, traha pa Señor. E dia di alegria, e dia di alegria i di goso, i di goso. Esaki ta e dia, traha pa Señor, e dia di alegria i di goso. Esaki ta e dia, esaki ta e dia, traha pa Esaki ta e sabat. Esaki ta e sabat, esaki ta e sabat, traha pa Señor, traha pa Señor. E sabat di alegria, e sabat di alegria i di goso, i di goso. Esaki ta e sabat, traha pa Señor, e sabat di alegria i di goso. Esaki ta e sabat, esaki ta e sabat, traha pa Señor. Nos ta sigui rumannan ku e siguiente kantika ta bira Mi ta Leli di Trofi. Hesus ta mi amigu, tur kos e ta pa mi, Su Spiritu Santu ta mi guiador. El a bini di shelu, den dje mi ta mira, pa hasi mi alma liber. pa kanta ku nos den e servisio di kanto. Un felis sabat. Nos tei bisa e lema promesa i e promesa i e blanko pa kuminsá awe. Si tur hende por a lanta para, nos ta kuminsá ku e blanko. Hiba e mensahe adventista na henter mundu den mi generashon. I e lema, Pasobra e amor di Kristu ta obligá mi. I e promesa, Stimando Señor Hesus, mi ta primintí di tuma un parti aktivo den e trabou di e Sosiedat di Hóbennan Adventista, hasiendo tur loke mi por pa yuda otronan i pa terminá e trabou di e evangelio na henter mundu. Lo mi stima Señor mi Dios ku tur mi kurason i henter mi alma i ku tur mi forsa i ku tur mi mente i mi próhimo manera mi mes. Awor nos ta ban kanta nos himno tema. Lanta hobennan, hoben kompañero bon, pa nos lucha pa tur kosnan bon. Bo balor, bo poder ofresé na nan Señor, Pa nos gana e nobel ideal. Pa la pena si ser yama hubentud, na tur esnan di bon boluntad. Nos tur uní den causa di Señor, nos lo gana e lucha final. Bin awe ofresé tur na pia di Señor, ku honor lo bo ser koroná. Bin i obedesé awor mes hubentut, mira na Kristu yama boso tur. Ta la pena si ser yama hubentut, na tur esnan di bon boluntat. Nos tur uní den kousa di Señor, nos lo gana e lucha final. Pa la pena si ser yama hubentut, na tur esnan di bon boluntat. Nos tur uní den kousa di Señor, nos lo gana e lucha final. Nos lo gana e lucha final. Nos lo gana e lucha final. Nos por sinta. I awor nos ta bisa e e teksto di meditashon awe. Nos ta haña e teksto nos ta haña e teksto di meditashon den tres Juan unu versíkulo dos. I e ta bisa, Kerido ruman, mi ta resa pa kos bai bon ku bo den tur sentido, pa bo por ta bon di salú, meskos ku bo bida spiritual ta salú. Laga nos hasi orashon. Dios, danki p'e dia aki, danki pa bo dia celestial, danki p'e dia aki cu tur hende por a bay misa awe, si no tabata asina, danki cu bo a cuida nan na cas, danki cu bo a cuida nos tur, tur caminda cu nos ta. I Dios, mi ta puntra bo pa bo laga e programa aki bai kon e lo mester bai. Dios, mi ta puntra bo pa bendishoná awe, pa nos por kaba e dia aki riba un bon sentido. Danki, Dios, pa tur kos ku bo a hasi pa nos tur. Den nòmber di Kristu Hesus, amèn. Bon tardi na tur hende presente. Awe tardi rumannan nos tin e programa di Liderazgo Hubenil di Area Pariba ku nos ta reuni na montaña riba djamars e ta dos bia pa luna. Anto den e club aki nos tin rekesitonan ku nos tin ku kumpli kuné. Nan ta haña e klas teorí, nan ta haña e parti di práktiko ku nan tin ku hasi na kas, anto nan tin ku hasi un programa den hubentut. Anto awe tin un di e programanan di un di e rekesitonan den hubentut. Dus e programa di mes nan ta e programa di salu. Nan mes ta mencion'é aki ratu, ta laga nan mes hasi parti ei, pasobra kada grupo, den kada grupo tin rekesitonan. Anto un di e gruponan a prepará e parti aki. Mi kier a yama e un di e gruponan, un miembro di e grupo dilanti asina e por presentá e esun ku ta bai trese e parti aki i tambe kua programa e programa ta. Bon tardi rumannan, un felis sabat. Manera Lider Maya a splika, esaki ta un programa ku ta trata un di e rekisitonan ku nos grupo Ami i Dios tin den Liderazgo Hubenil. I manera boso por misa mira, awe tardi tin hopi kos riba e mesa, mi por imaginá ku kada un di nos a haña e tema di e programa awe hopi speshal. E tema ta Kerfir, Kefir, kiko esaki ta i traha bo mes yògert si bo ke purba. Pues sin bisa mas, mi ke introdusí hermana Melina Angela ku lo trese parti aki pa nos. Tardi mi kier a duna kada un ku ta presente awe i tur ku ta kurioso pa sa kiko mi ta bay presenta awe. Mi ta pidi pa pone e slide. Kefir ta un bebida natural saludabel pa nos bienestar. Kiko ta kefir? Pa mi splika boso brevemente kiko ta kefir, pasobra mi por splik'é ku boka, pero purba bo tin ku purb'é pa bo sa kiko e ta. Kefir ta un bebida fermentá tradishonal hasí ku lechi. Bo por hasié ku dos tipo di lechi, kual ta lechi di baka òf lechi di kabritu. Tambe bo por hasié lesí ku e lechinan a base di mata, manera soya, almendra, koko. Pero e granonan aki nan no ta biba den e lechinan. a base di mata. Nan ta biba den esun di baka ku esun di kabritu. Oké? E tin un tekstura suave òf similar manera yògùrt, pero e ta mas líkido. Su sabor ta suave i un tiki ásido. E ta forma ora bo pone e granonan di kefir den lechi, anto e ta fermentá i nos ta yam'el e yògùrt, pero e no ta un yògùrt, e ta un probiótiko. Ok, siguiente slide. E granonan aki, di kiko nan ta traha? Nan ta traha di bakteria, sierto bakterianan i is. Anto kiko nan ta hasi ku e lechi? Nan ta fermentá e lechi. Loke ta alimentá nan ta e suku di e lechi kual ta laktosa. Esei e bakterianan aki ta kome pa nan biba. Mi ke bisa, mi ta yam'é bakteria pasobra nan ta bakteria, pero hopi hende no gusta tende e nòmber bakteria pasobra pa nan bakteria ta algu malu. Pero nos tin ku kòrda ku bakteria, nos tin dos tipo di bakteria, nos tin bakterianan bon i bakterianan malu. I den nos kurpa tambe nos tin bakterianan, kual ta esnan bon pa nos kurpa. Ora esnan malu drenta nos kurpa, nos ta bira malu. Pero si nos tin esnan bon, nan ta protehá nos kurpa. Dus e granonan aki nos ta pone nan den lechi, anto asina nan por fermentá i nan ta saka e loke nos ta yama mas o ménos yògùrt. Anto nos tin dos tipo, nos tin esun ku nos ta pone den lechi, ku mi tin akinan riba e mesa, anto nos tin par di grano tambe ku ta di awa, esakinan nan ta wòrdu alimentá di awa ku suku. Dus pero no suku refiná pero suku di klenku. Dus e suku di kaña, saká fi dje kaña, esei ta e suku ku nan ta alimentá fi dje. Dus nos tin dos bebida, esei ta saka un yògùrt anto esaki ta saka un bebida gaseoso. Dus ora bo bebé bo ta sinti manera e ta manera limonada. Ok, anto bo por kambia su sabor dor di pone fruta òf te den dje, anto e ta haña e sabor di e fruta òf e te ku bo butele aden. Mi ta bai laga bosan mira un video kòrtiku di unda e granonan aki a bini i kon bo ta haña nan. Su nombre kefir proviene de la palabra turca keyif, que significa sentirse bien. Se cree que el kefir surgió de forma accidental hace miles de años. Los pastores del Cáucaso transportaban leche en bolsitas de cuero y la combinación de bacterias y levaduras presentes en el ambiente con la leche dio lugar a la fermentación y a la formación de estos característicos gránulos de kefir. Estos gránulos eran considerados como un regalo de los dioses y se pasaban sigilosamente de generación en generación. Se creía que mientras más gente supiera sobre su origen y mientras más los compartieras, estos perderían sus propiedades mágicas. A mediados del siglo XIX, la fama del kefir comenzó a extenderse en Occidente. Sin embargo, no fue hasta principios del siglo XX cuando el kefir comenzó a llegar a Rusia de manera más formal. Existe una historia popular sobre una chica llamada Irinia Zakharova. Esta joven fue enviada por la Sociedad de Médicos de Moscú al Cáucaso en 1908 para obtener gránulos de kefir. Tras una serie de eventos, Zakharova logró su cometido y llevó los primeros gránulos a Rusia. Una vez en Rusia, el kefir se popularizó rápidamente. Inicialmente se utilizaba en sanatorios para tratar diversas enfermedades, pero ya por la década de los 30 se comercializaba a gran escala y se comenzó a convertir en un alimento básico en la dieta diaria. Si nos a komprondé e video bon, e granonan aki a wòrdu formá hopi añosnan atras dor ku no ta tin frishidèl, anto pa nan transportá e lechi di di pais òf bario pa bario nan tabata butele den sakunan di kueru òf. Sakunan di tripa di bestia. Anto ku huntu ku e solo el a forma sierto bakterianan anto ku tabata hasi e yòger e lechi aki diki manera yòger. Anto segun tempu ta bai ke hendenan tabata bebe pasobra nan tabata haña e dushi. Segun nan tabata bebe nan tabata sinti ku nan tabata sinti nan kurpa mes bon i nan a ripará ku e tabata kura no kura e tabata yuda promové sierto malesanan, dus yuda den progreso di sierto malesanan pa bo bira bon. Ok, esei ta loke e video a splika na chikitu. Siguiente slide. Nos ta ban papia awor aki di e benefisionan di kefir. E ta chikitu pero mi ta les'el e pa boso. Loke e granonan aki ta hasi, nan ta fortalesé Bo ambiente of nan ta drecha e ambiente den bo tripanan. Esei ta unu. Anto esei ta pone ku bo baimentu di af ta bira mas fásil. Anto e ta yuda pa bo no tin será di kurpa. Dus e ta limpia bo tripanan, e ta kore ku e bakterianan ku ta malu. Anto e ta yuda esnan ku ta bon krese den bo tripanan, anto di esei ta yuda pa bo no tin malesanan di tripa. E di dos punto ta e ta subi bo defensa pa bo no por pa bo no bira malu, e ta oumentá e produkshon di antikuerpo i e ta protehá kontra infekshonnan. Loke tambe e e yògùr aki ta hasi e ta baha inflamashon. Mi no sa si boso a ripará ku awendia tur kos dòkternan ta yama inflamashon. Si e no ta kanser, e ta inflamashon. Dus e yògùr aki ta yuda baha inflamashon den nos kurpa. Di tres punto ta, e ta fasilitá e digestion manera mi a bisa kaba, e ta yuda prosesá mihó tambe e laktosa i otro kumindanan. E dus e ta yuda Bo kurpa digerí bo kuminda tambe mas fásil. E ta yuda tambe bon pa bo wesunan dor ku e ta riku na kalsio, magnesio i vitamina K. Anto e ta efektivo, manera mi a bisa hoy, pasobra e ta un anti-inflamatorio, dus e ta yuda baha inflamashon den nos kurpa, vooral den nos sistema digestivo. Siguiente. E ta regulá suku den sanger, dus e yògùr aki ta bon pa e hendenan ku tin diabétiko tipo dos. Dor ku e ta yuda e kurpa pa prosesá pa prosesá e suku, yuda e ta stimulá e insulina anto asina bo suku ta baha. Dus e ta yuda bo kontra Baha of kontrolá bo nivel di suku den sanger vooral pa e hendenan ku tin tipo dos di diabétiko. Punto shete ta bisa, E ta mehorá bo salú di bo kurason. E ta yuda kontrolá e nivel di kolesteròl, paso e tin e bon kolesteròl den dje. I ora bo tin mas di e bon kolesteròl, e ta oprimí e mal kolesteròl, anto esei ta pone ku bo Kurpa, no, bo no ta sufri di kolesteròl haltu, pero bo tin e kolesteròl bon ku ta yuda bo kurpa. Ok? Anto tambe e ta yuda pa pa ku preshon den sanger. Punto number ocho, tambe e ta yuda den bahamentu di peso. Pero esei. E ta depende kon bo ta bebe i tambe e ta depende kiko bo ta kome i tur e aktividatnan ku bo ta hasi den dia. Dus no ta ku bo ta bebele bo ta baha di peso, pero bo tin ku tene kuenta ku mas kos pa bo por baha di peso. Ok. Punto number nuebe, Tambe e ta kontribuí na bo salú emoshonal. Mi ke para riba e punto akí un ratu, pasobra bo ta bisa kon e yòger ei ta yuda ku bo emoshonnan. Pero wak, den nos tripanan nos ta traha un hormon ku yama seratonina, anto esei ta e hormon di felisidat. Anto kiko e yoghurt aki ta hasi? E ta yuda bo kurpa produsí e hormon seratonina aki. Anto e ta bon pa duna e hendenan ku ta sufri di preshon, pero den e promé stadio, no ora nan ta dip den depreshon. Ora nan ta kuminsá ku depreshon, e yoghurt aki ta yuda bon pa nan no bai hopi dip den e depreshon. Siguiente slide. Ki ora ta e mihó ora pa nos bebe kefir? Mahinta, ora bo lanta fei soño, mei ora òf un ora promé ku bo kome. Bo por bebele anto sin suku. Na e manera mas natural e ta yuda bo mas mihó. Mahinta, mèrdia òf atardi Tambe bo por bebele manera shake, batido, yoghurt, diferente manera bo por come durante dia. Pero e ta yuda bo mas miyo ora bo bebe mainta trempan na yuna. Dikon? Mainta ora bo lanta bo tripanan ta bashi. Anto e yoghurt ta pasa bai of ku e bakterianan ta pasa bai mas facil den bo tripanan. Paso bo tripanan ta bashí. Des bo sistema digestivo a bira bashí durante bo soño, anto e ta pasa mas lié bai e ideanan den bo tripanan, anto e ta hasi su trabou mas fásil. Ora bo stoma ta yen, bo stoma tin ku disgerí bo kuminda, tin hopi kos ta pasa, hopi ásido, hopi hormon, anto e yòger so no por hasi e trabou e ora ei. Ta p'esei ta bon pa bo tum'é mainta na yuna i tambe anochi. Promé ku bo bai drumi, mei ora òf un ora promé ku bai drumi, ora bo stoma ya ta bashí, so normalmente nos tin ku kome promé ku seis or di atardi, anto ri nos ta bebele mitar di nuebe pa nos por subi kama nuebe or mitar di dies. Mi no sa si mi ta komprendí bo pasobra hopi hende ta harí mi anto mi no sa dikon. Si, pregunta ta bin un bes ei, nota nan. Si boso tin pregunta, nota nan, anto ta bay tin tempu pa pregunta. Ok, dus e mihó oranan ku e yoghurt aki ta yuda bo pa bo salud ta mahinta na yuna òf anochi promé ku bo bay drumi. Ok, siguiente slide. Kon pa kuminsá bebe kefir? Laga nos bis'é asina aki, e yògùrt aki dor ku e ta yuda, dor ku e tin e bon bakterianan, si bo kurpa no a kustumá ku hopi di e bon bakterianan aki bo por bai sinti malestar. Dus ta p'esei ora bo ta bai tum'el pa promé bia bo mester kuminsá kuné tiki tiki. Dus, e promé dia nos ta kuminsá ku dos pa tres kuchara na yuna. Si bo ta un persona ku ta sinti hopi kimamentu di stoma, ta bon pa bo tum'ele, so dor ku e ta un tiki zür, ta bon pa bo tum'ele huntu ku bo kuminda. Dus, bebe algu òf kome algu leve, anto despues an bebe e yògùr aki. Oké? Dus e di dos, e di e promé ku di tres dia nos ta kuminsá ku dos kuchara pa kuater kuchara, despues nos ta subiele segun nos ta sinti nos kurpa bon. Ok? Despues di un siman, si bo no a sinti nada straño, bo por bebele gewoon. Nos tin ku kòrda semper ku kosnan natural no ta bai ku tur hende. P'esei, nos tin ku purba mesun kos ku remedinan di yerbanan pa suku. Tin biaha hende ta bisa, Ey, yerba sorsaka ta ba mi suku bon. Anto esun ta bisa, No, yerba sorsaka no ta ba mi suku, pati kabai ta ba mi suku. Dus, nos tin ku kòrda ku kosnan natural no ta bai ku tur hende. Kada ken tin ku wak kiko ta bai ku nan. Oke? Anto, kosnan natural tambe ta kosnan ku nos tin ku tuma konstant. Pasobra si bo no tum'é konstant, e no ta yuda bo. Remedi ta yuda bo mesora pasobra e ta traha speshal pa yuda bo e ora ei. Pero kosnan natural ta segun bo ta biba bo tin ku keda tuma nan. P'esei e hendenan di ántes ei tabata biba hopi añanan. Bo sa ripará nan ta biba hopi aña. Anto nan no tabata bira malu. Pasobra nan tabata bebe hopi yerba, lanta mi ainda bebe yerba. Ora ora sali na estado tin un monton di yerba pa bebe, e baby tin ku bebe un monton di yerba. Ta pasobra nan a nan a hasi el un kustumber. anto di bebe kosnan natural. Dus kosnan natural pa nan funshoná pa bo, bo no tin ku bebe nan un bia, pero bo tin ku bebe nan konstant. Akinan mi ta splika dikon kuminsá tiki tiki, m'a splik'el e kama dor ku bo kurpa no a kustumá ku e bon bakterianan so den bo sistema. Anto ta p'esei bo tin ku kuminsá tiki tiki. Kiko ta e kosnan ku bo por sinti ora bo kuminsá bebe? Bo por sinti habrimenti barika, doló di stoma, hopi gas òf ku bo barika ta di blas. Anto ta p'esei nos ta kumins'é tiki tiki pa bo kurpa kuminsá tiki tiki i kustumá kuné. Siguiente slide. Ya mi wak ku mi no tin niun anotashon na e slide anterior atrobe. Sí, mi a splika ku e gas ta bini dor ku nos kurpa no a kustumá ku e bon bakterianan. Anto e yògert aki ta stimulá moveshon di bo tripanan. Anto ta p'esei bo ta haña gas. Ok? Anto kòrda tambe ku e ta un fermentashon, dus tur loke ta fermentá ta produsí gas tambe. Ok? Anto ora bo kuminsá promé bia e ta manera detox bo kurpa, e ta limpia bo kurpa, anto ta p'esei tin bia bo ta sinti sierto malestarnan. Pero e malestarnan aki por dura dos pa shete dia i despues nan ta kita. Pero si bo kuminsá bebe bo sinti e malestarnan aki anto nan no ta bai, bo tin ku stòp kuné, kuminsá bebe tiki tiki, mas tiki atrobe pa wak kiko ta pasa. Si e no ta bai ku bo anto e ora ei e no ta pa bo. Ok? Mi ta bai splika awor kiko ta e diferente diferensha entre kefir i e yògert. Kefir, e punto prinsipal di kefir ta ku e ta kontené mas di trin mas di sesenta, sinkuenta pa sesenta tipo di bakteria i is. Anto yògert ta kontené solamente sinku tipo di bakteria. Esei ta e e diferensha prinsipal. Anto yògernan ta ferment'é bou di kayente dor di temperatura, pero e kefir ta wòrdu fermentá gewoon dor di ambiente. Dus e por e por fermentá den friu i kayente, pero den friu e ta fermentá mas poko poko, pero den kayente e ta fermentá mas lihe. Pero yòger bo mester pone un kaminda ku sierto grado di temperatura pa e por traha yòger, pa e yòger por traha. Ok? Siguiente slide. Cual ta e diferencia entre e kefir traha na cas y e kefir cu bo ta cumpra den supermercado? Esey, eynan tambe tin un diferencia. E kefir di fabrica e ta contene conservante y aditivonan pa e por dura largo. Mientras cu esun di traha na cas ta natural y esey no ta dura hopi, e ta dura, ora bo haña un boter, bo habiele e ta dura pa sinku dia, bo mester caba bebele, anto ora e boter ta cera e ta dura dieskuater dia cera. Ok, pero nos tin cu corda cu e ta un fermentacion, mas largo e para, e ta sigui fermenta anto e ta bira mas zuur. Ok, no cu e ta daña pero e ta bira mas zuur. Di dos punto ta e ta wòrdu produsí na kantidat grandi den un fábrika, pero na kas bo ta trahele den porshonnan mas chikitu. Anto e tin un sabor konstante ora bo kumpr'é esnan ku ta den tienda. E tin un sabor konstante pasobra nan ta midi tur kos, evaluá tur kos pa nan keda mesun kos. Pero esun di kas si su sabor ta varia kada bia. Dikon? Pasobra un dia ta friu, un dia ta kayente, anto segun e temperatura di bo kas, e sabor ta kambia i e manera di fermentá tambe ta kambia. Oke? Akinan mi ta bole pasa atrobe riba e efekto ku kefir ta duna bo ora bo kuminsá bebe. E ta e bon puntonan ta ku e ta mehorá bo digestion, Foral pa hendenan ku ta sufri hopi di será di kurpa, e ta baha gas i inflamashon. E ta regulá Ok, e ta regulá e tránsito di bo tripanan. Dus si bo tabata un hende ku kada dos dia bo ta bai af, por ta ora bo kuminsá ku kefir tur dia bo ta bai af. Ok. Anto otro kosnan ku ta e kosnan ku no ta asina agradabel ta ke ta duna bo mas gas, mas moveshon den bo tripanan, barika un tiki hinchá. Dor ku e ta ba e efekto di no si ah e ta ay soño of kansa bo ta sinti tambe soño of kansa dor ku e ta trahando detoxicando bo kurpa destoxicando bo kurpa dus esei ta pone ku bo ta haña soño of bo ta sinti bo kansa e prome simannan. Ok, tambe bo por sinti ku e kurpa ta manera limpiando su mes. Bo por sinti bo, komo ta bisa, licht. Dus bo ta sinti ku tin un kambio ta tuma lugá den bo kurpa. Siguiente slide. Mucha. Esaki ta un punto tambe hopi importante. Muchanan di sero pa. Unu aña no no tin mag di bebe kefir. Dikon? Pasobra nan tripa òf nan sistema digestivo no a kuminsá traha optimal optimal ainda. Dus e ta den desaroyo. Ta p'esei e mucha chikitunan aki òf baby nan no por bebele a ménos ku nan pediatra bisa ku nan tin mag di bebele. Pero muchanan ku por kuminsá bebele ta e muchanan di un aña bai ariba, unu te ku dos aña por bebele. Tiki tiki manera un cuchara tur dia. Tambe nos tin cu evalua esey pasobra pa nos wak con e yu tambe ta reacciona riba e yoghurt aki. Ok? Dus tiki tiki te ora e custuma cune, anto muchanan di dos añ bay ariba por bebele manera hende grandi, ora nan custuma cune nan ta cuminsa tiki tiki pero ora nan custuma cune nan por bebe un glas manera hende grandi numa cu ta hopi bon pa nan. E ta yuda vooral pa e muchanan ku nan mente, anto e ta baha muchanan ku tin hopi síntomanan di alergia, e ta baha e síntomanan aki, anto e ta subi nan weerstand di modo ku nan no ta bira malu lié. Paso segun un mucha ta krese e ta bin e ta bin den kontakto ku diferente vírus, anto esei ta pone ku kada ratu e ta verkoud. Pero e yoghurt aki ta yuda ku e ta tene su weerstand haltu ku e virusnan aki aunke e haña nan e no ta hasi el e hopi malu. Siguiente slide. Awor nos ta ban papia kiko bo mester pa bo tra e yoghurt aki. Bo tin mester di un bòter di glas. Nos ta usa preferibel bòter di glas. Dikon? Pasobra e ta un fermentashon. Anto tin sierto plèstiknan ta, komo ta bisa, saka gasnan miéntras e yògùrt aki ta fermentá. Ta p'esei nos ta trah'el semper den bòter di glas. Nos ta usa lechi, pero lechi hint'é, dus volle melk. Nos no ta usa halfvolle ni lactosevrij pasobra e bacterianan aki nan ta come di e lactosa di e lechi. Dus ora bo cumpra lechi e mester ta lechi hinte. Ok? Bo tin mester di un colador di plastic y un cuchara di plastic of di palu. Dicon? Pasobra metal ta daña e ambiente di e bakterianan aki. Si bo ta usa met e nomber, acero inoxidabel, no, aluminio no, stainless steel, stainless steel si ta bai ku e e yoghurt aki. Dus, kiko ta hasi? E ta daña nan ambiente, anto e ta stroba nan di krese. Nos tin ku tene bon na kuenta ku e bakterianan aki ta sernan bibiente. Tur hende ku ta kria e bakterianan aki, nos ta bisa nan ta kria nan yunan, pasobra ta mesun kos ku bo tin un yu ku bo tin ku duna kuminda tur dia. Anto si bo wak bon den e bòter tambe, bo ta mira moveshon. Ketu bai den e bòternan. Den esun di awa bo ta mira e mas fásil dor ku e awa ta transparente, bo ta mira kon e granonan ta keda subi ba, anto kon nan ta yena ku gas. Ora nan yena ku gas, nan ta subi bin ariba, ora e gas sali, nan ta ba bai abou bèk. E mesun kos e ta hasi den e lechi tambe. Anto asina nan ta kome loke nan mester kome pa nan krese. Anto dus nan ta krese tambe. Dus mi duna bo un kuchara, un telep, despues di dos pa kuater dia bo ya bo tin un kuchara kaba. Dus ta kosnan ku ta sigui. Ta p'esei nan ta bisa ku el a pasa di generashon pa generashon. Pasobra e hendenan ku tabata kria e granonan aki, e ta bira hopi, anto nan no sa kiko nan hasi kuné, anto nan tabata kompartié. Ok. Anto otro kos ku bo mester ta ta un koladó di plèstik, anto òf un un sefta di di paña, akinan mi tin un otro modèl tambe, pa bo kola e yòger. Dus ora bo Tra e buta e granonan den lechi, e ta fermentá e lechi, bo ta kolele, e granonan ta keda den e koladó, bo ta kue e granonan atrobe pone den un bòter, anto basha lechi riba dje pa bo haña pa siguiente dia. Anto tambe tibia bo mester di un alestik, akinan mi tin un paña ku mi a laga kose, anto ku ta bisti nèt riba e e bòternan, anto mi ta, e tambe tin su alestik, pero ami pa mas seguridat pa bestia, muskita, keseinan no drenta aden, mi ta tap'ele ku un plèstik tambe, anto tambe bo por tap'ele ku un tapa, pero no un tapa ku ta sera snòk, e mester ta un tapa kaminda e por hala rosea. Oke. Mi ta kere mi a bisa tur kos di e parti aki. Siguiente slide. Den kuantu tempu e lechi ta fermentá ora bo buta e granonan aden? Esaki ta dura entre diesdos pa bintikuater ora. Pero e ta dependé kon bo temperatura na kas ta. Aki na Kòrsou nos tin 30 grado, dus den 12 ora tin bia ménos ku 12 ora ya e E lechi a fermentá kaba. Pero nos no tin mag di bebe e lechi promé ku 12 ora. E mester dura 12 ora. Despues di 12 ora bo ta kol'é. Ok? Paso si no e fermentashon a bai muchu lié, anto esei ta nifiká ku bo tin demasiado grano òf bo tin muchu tiki lechi. Dus bo tin ku pone e kantidat di lechi pa e por fermentá na 12 ora bai ariba. Siguiente slide. Mi ta bai kontestá e preguntanan ku tin riba bòrchi, anto despues oudiensia ta haña chèns pa hasi nan preguntanan. Am, Kiko si mi kefir ta hopi zuur? Am, E por ta dos kos, manera m'a bisa, sea bo a buta muchu tiki lechi òf bo tin muchu grano. Dus ora e ta hopi zuur, kiko bo tin ku hasi ta am, subi bo kantidat di lechi òf bo tin ku hasi bo kantidat di granonan mas tiki. Ami ta pisa mi granonan kada tres dia Pasobra kada tres dia nan ta bira mas hopi anto lechi no ta barata. Dus pa mi tin un konsumo ku mi por gasta, mi ta redusí e granonan na e kantidat di yògùrt ku ami por bebe òf ku ami ta gasta. Oke. Mi kefir ta awa, ta normal? Esei ta normal. Pasobra bo por usa lechi di paki, anto ku lechi di paki e ta bira mas diki, anto e zuur ta mas abou, pero ku lechi di baka, lechi fresku ku di baka i kabritu, e ta keda mas awa, anto e ta bira mas zuur, mas lie. Oké? Dus, abo por hunga ku e kantidat di lechi i e kantidat di granonan pa bo yega na e zuurgrado ku bo kurpa ta tolerá. Mi por usa lechi sin laktosa? Esei mi a bisa kaba ku nò, pasobra e granonan aki ta kome di e laktosa. Anto, loke mi no a bisa ta ku mayoria hende ku tin. ku ta alérgiko pa lechi di baka sí por bebe e yògùrt aki. Dikon? Pasobra loke nan ta alérgiko p'e ta e laktosa. Anto e lechi aki ta kome e laktosa. Dus, mas bo laga e lechi aki fermentá ku e granonan, ménos laktosa e yògùrt aki ta sali kuné. Oké? Anto den e lechinan di mata no tin laktosa. Anto ta p'esei bo no por fermentá mas ku tres dia largu den nan. Bo por fermentá nan sí, e ta fermentá e lechinan aki, pero e granonan ta muri si nan keda hopi tempu den e lechi aki pasobra nan no ta haña nan kuminda. Mi por pousa e granonan su fermentashon, esei tambe nos por hasi. Laat mi kuminsá asina aki. Ora e yògùr kuminsá fermentá promé ku su ora, òf ta seki terminá di fermentá promé ku su ora, kiko nos por hasi? Nos por kuele pon'é den frishidèl. Anto p'e ku p'e sigui fermentá, pero e ta fermentá mas poko poko. Anto ri bo ta evitá ku bo tin ku kambi'é ma, por ehèmpel, kada diesdos ora. So, ami ta purba na tenele na bintikuater ora. Dus si mi kambi'é ocho or di meinta, ocho or di e siguiente meinta mi ta kambi'é atrobe. Paso si no, ocho or di Anochi bo tin ku bole fermenté atrobe. Manera esun ku ami tin aki, awe meinta shetor m'a kambiele, anto m'a pone ménos lechi, di modo ku awe shetor mi por kambié pa boso por mira. Oké. Esei ta unu, ora bo ta bai ku fakansi. Bon, ami ta bai ku fakansi ku mi grandonan, pasobra nan ta mi yuchinan. Pero si bo ta bai ku fakansi largu, òf bo ta bai ku un fakansi di dos siman, òf bo sa ku bo ta bai tin un siman drùk ku bo no tin tempu pa kambia nan, kiko bo ta hasi ku nan? Bo ta pone nan ku nan lechi, anto bo ta warda e bòter den frishidèl. Asina e por keda kasi un luna. Mas ku un luna sí, pero kada dos siman por ehèmpel bo tin ku kambi'é. Pero si bo ta bai mas ku un luna afó, kiko bo ta hasi? Bo ta pone mas lechi p'e, anto lag'é den frishidèl, anto e ta wanta asina. Ora bo bin bèk bo ta kol'é, e e yògùrt ei sí bo no por beb'é pasobra e tabatin un fermentashon hopi slow, anto e no tin tur e benefisionan ku bo mester, anto mayoria bia e ta bira hopi zür, dor ku el a para hopi den e mesun lechi. Dus esei ta e dos maneranan ku nos por pousa e granonan pa sigui fermentá. Otro kos tambe ku nos por hasi ta, por ehèmpel, si bo ke bisa, ey no, mi ke stòp e temporada aki di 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 traha e yògùrt, bo por pone nan den un saku di plèstik òf un un bòter tambe. Ami no ta konsehá pone bòter pa nan no bula den den vriezer, pero ami sa buta nan den un saku di un ziplock, pone lechi net riba nan pa tapa nan, anto mi ta vries nan. Asina e por dura mas ku un añ di vries, anto ora bo kere trae bek, bo ta gewoon lag'e andoi, anto pone su lechi, pero e prome tres pa kuater dianan bo no por bebe e lechi ei pasobra nan ta bisa ora bo vries e ta bai drumi. Dus e tin ku lanta fei soño, anto e ta lanta fei soño poko poko, anto e ora e promé tres pa kuater dianan bo no ta bebe e lechi ei, pero bo ta trahele ku e lechi nèt riba dje so. Bo no ta bai yena e kantidat di lechi pa tir'é afó. Dus bo ta yena e lechi nèt riba e granonan e tres pa kuater dianan ei, anto ora bo mira ku el a kuminsá a forma e yògùrt, anto e ora ei bo ta yen'ele na e kantidat di lechi ku bo tin mester. Kiko si mi kefir no ta fermentá? Si e no ta fermentá ta pasobra e no ta bibu. Dus eseinan nos tin ku wak bon. Si por ehèmpel bo a mira ku el a keda awa, el a para bintikuater ora, ami ta konsehá bo tira afó, pasobra nos salú ta esun ku ta konta mas, no e granonan. Nan ta yuda nos salú sí, pero si nan no ta hasi nan trabou, Nos tin ku tira afó. Si bo haña tambe bichi den dje, pasobra tin bia muskita, bo no sa di unda por ta ora bo a prepar'é, bo no a tene kuenta kuné, bon, muskita, bichi, tira afó. Nos no ta lab'é pa bole but'é den lechi, nos ta tir'é afó kompletamente. Ta p'esei semper mi ta konsehá ora bo tin bo granonan. Semper konservá un batch den vriezer pa si algu pasa bo bòter ku bo ta usa, bo tin backup pa bo sigui ku bo granonan. Ok? Anto tambe tin bia bo ta bin haña, bo por haña skimmel, vlek bèrdè, vlek pretu, vlek hel riba dje. Si bo mira e kosnan ei tambe bo yòger no ta bon, tira afó. Ok? Siguiente slide. Ok. Pregunta. Tin hende tin pregunta? E ta e ta e tin ku bira un estilo di di bo bida. Dus konstantemente. Ami ta bebé tur dia. Mi ta bebé na yuna promé ku drumi, na yuna meinta promé ku kome. Ora mi kabi kome banda di dies or na mi tin gana di snoep òf kome algu dushi, mi ta kuele mi ta shake ku bakoba, shake ku fruta, bebe. Mi ta tur kos mi ta hasi kuné. Anto, kiko ta yuda bo bon pa bo mantené bo mes di ches entre kumida? Dor ku e ta algu saludabel, e ta unu di e kosnan mas mihó pa bo kome entre kumida. Basta bo kurpa no ta protestá kontra dje. Si bo ta sinti bo bon, bo ta dal bai kuné. Pregunta? Sí? Ok, e granonan bo ta hañ'el serka un hende ku tin e granonan. Ami mes tin e granonan. Mi no sa ken mas tin, pero ami sigur tin. Pregunta? Ok, mi ta bai sigui ku e siguiente slidenan. Si boso tin pregunta, te na final tambe tin Tempu pa hasi pregunta. Kiko bo por hasi ku e kefir aki? Nos por traha batido, nos por traha mayones kuné, nos por traha dressing kuné, nan ta traha pan kuné. Mi no sa si boso konosé masa madre, ta ariña ku mi no sa kiko nan ta buta aden, anto e ta reis, anto en bes di usa yeast òf baking powder, nan ta usa e masa madre ei pa traha e pan pa e pan reis. Anto e masa madre ei bo por trah'é ku e kefir su awa tambe. E kefir su awa bo ta hañ'el ora bo traha lechi, keshi di kefir. Bo por traha keshi di hunta, bo por traha cottage cheese tambe kuné. Pero pa bo traha e keshi bo tin ku kola e yòger. Dus bo ta hink'el den un filter manera esaki, bo ta basha e yòger aki dennan. Tapele, ponele den frishidèr, laga e para bintikuater ora, anto e ta kore un awa líkido. Anto e awa líkido ei, nan ta pone den e ariña di pan. Ya, mi pone e awa, pero e ta, e ta, e ta un awa hel asina aki. Anto ri bo ta but'el den e hariña i pan, anto ri e ta fermentá e hariña di moda ku bo ta haña e is, pasobra e ta kontené is tambe, e e e yògùrt, bakteria i is. Anto ri e ta pone ku e masa ei ta reis, anto ri kuné bo ta traha e pan kuné, sin pa usa baking powder ku is e ora ei. E keshi ta algu hopi dushi ku ami tin, mi a bin ku Un tiki pa esnan ku ke purba. Anto ku e awa tambe ami ta tra, bo por tra mesun kos ku e kefir di awa, pone sabor di dje den dje dor di pone fruta òf te. Anto bo ta laga e fermentá un di dos bia pa tres dia den un bòter ku ta sera snòk, anto eri e ta haña e gas manera limonada. Anto ri bo por trahele ku e kefir di awa, dus e awa di esun di awa, anto plus e awa ora bo kola e yoghurt pa traha keshi, e awa hel ei, bo ta tira bo fruta den dje, laga e para tres dia den kashi, despues di tres dia bo ta mira ku e bòter ta duru duru dor ku el a fermentá yena ku gas, anto bo ta hink'é den fishidèl, anto e bebida ei bo por bo por bebe ku tin e mesun benefisionan di e yògùrt. Mi a bin ku e bebida ei trahá di orégano pa boso por purba tambe. Oke. Anto tambe nos ta usa e e awa ei, nan ta yam'é suero na spañó, e awa di e yògùrt ei, pa. kuido personal. Nan ta us'é den kabei pa krese kabei, nan ta us'é pa kara, pa limpia bo kara. Nan ta us'é na pia tambe, pa ora bo ta hasi pedikir, hinka bo pia den dje ku awa. Sí, anto tambe nan sa us'é pa ora bo tin schimmel na kurpa, anto bo ta hunt'é laga e para seka, anto e ta yuda pa kura e kosnan aki i e ta yuda pa pèshi na kara tambe. Siguiente slide. Manera mi a splika kaba, si e kefir aki a daña, e tin holó straño, e tin skemel riba dje, e no a koha manera e mester a koha, anto e ora ei nos tin ku tir'é afó. Siguiente slide. Akinan nos ta haña un tabla di di 240 mililiter di e yògùrt aki, kuantu proteina e tin, kuantu kalki e tin, kuantu vitamina B e tin. Anto e ta wòrdu redusí na 20 pa 30% ménos di e laktosa ku mayoria hende ta alèrgis p'e. Anto si bo bebel e natural sin suku, e ta yuda bo mas mas mihó. Anto e kantidat ku ta 30 tipo di variashon di bakteria i is bo ta haña aden. Anto nos tin ku kòrda ku e no ta magia, e ta un fermentashon di hopi tempu atras. Siguiente slide. Akinana nos ta mira ki ora e yògùrt ta kla pa kola, pa kambi'é. Manera mi a splika hoy tin bia promé ku 12 ora ya e ta kla pa wòrdu kolá. Dus e bon fermentashon ta ora bo mir'é a kuminsá kòrta anto ku tin manera Awa abou, si nos wak na esaki nos ta mira aki bandanan ku e koló di lechi mane tin un mane un awa pará eibou nan. Anto esei ta nifiká ku el a kuminsá kome i e laktosa a kuminsá kaba den e e lechi. Anto ora e kome tur e laktosa ei e ta parti manera nos ta mira e di dos bòter, bo ta mira awa anto e lechi mes, e vèt eigenlijk esei ta manera e vèt di e lechi ta keda para ariba. Einanan bo ta bisa el a fermentá dimas. Hopi hende ta bisa ku ora e bira asina ei e no ta bon pa bebe, pero e ta bon pa bebe. Loke e ta bira ta mas zuur pasobra e no tin laktosa mas ende, e no tin e suku di e lechi mas, anto el a bira mas zuur. Si bo kurpa ta tolerá e zuur ei, bo por bebé. Anto ora e ta asina ei e ta mihó pa e hendenan ku ta alèrgis pa laktosa, pasobra esei no tin kasi laktosa den dje. Siguiente slide. Anto akinan nos ta mira mas o menos un tabla ora bo tin 20 grano di e 20 gram di e granonan aki, den kuantu lechi bo tin ku butele segun e temperatura ku bo tin na bo kas. Ok? Anto ki tekstura ta e haña despues di kada despues di kuantu ora ki tekstura e ta haña? Si nos wak bon nos ta kai den e un tabla na 30 pa 32 grado, anto 20 gram nos mester usa un liter i un kuart. Pa fermentá den dje, anto e por dura nos 12 pa 16 ora. E fermentashon ta dura. Ok? Anto einan e ta mas krema, kremoso, anto e ta un tiki zuur. Pero si nos laga e yega e 24 ora e ta bira demasiado zuur. Sí, siguiente slide. Ok. Nos tin ku kòrda, salú ta un biahe, no un destino. Tur paso chikitu ku bo tuma, inkluso un glas di kefir, ta konta i ta un regalo pa bo mes. Ok. Mi ta kere esei tabata fin di nos slideshow. Tin mas pregunta? Ken ta animá pa bai kuida e granonan di kefir? Bo a mira algun man ei? Anto ken ta animá pa kuminsá bebe e yoghurt kefir? Awel nos tin solushon pa no pa tur e dos tipo di preguntanan aki. Pasobra esun ku ta kria por ofresé esun ku no ta kria e yoghurt. Pregunta? Niun pregunta? Anto si no tin mas pregunta mi ta bai hasi un demostrashon kon mi ta kola e granonan. Anto ora mi kaba di kol'é tur hende por pasa pa nan por mira e granonan kon nan ta. Anto despues di esei nos por haña e yògùrt pa purba, nos por haña e Oregano bir mi ta yam'ele pa purba. Anto nos ta haña e keshi, anto nos por mira e manteka, pasobra bo por traha manteka tambe kuné. Anto e manteka aki ami ta gust'é mashá pasobra e ta manera un manteka di luho. E ta smak masha dushi mes, des bo ta hunt'é riba un buskuchi, riba un pida pan, bo no tin mester pone mas kos den e pan, bo ta di riba e buskuchi bo ta kom'é asina ei, anto e ta smak masha dushi mes. Esei tambe boso ta haña chèns di purba. Ok. Un bon tardi mi kere duna na kada un presente pa nos por kuminsá ku nos programa. Nos ta ban kanta algun kantika. Nos promé kantika lo ta Nos ta huntu akinan alabando Señor.